Vatan deyende, o yüregi pek sıcaq urur edi o vaqıtları. KGB-niñ öz bir otdeli bar edi qırımtatarlar meselesinden. Çapqalayan soyuna, soylarına gelir edi militsioner ve yazar edi protokol naruşeniye pasportnogo rejima. Eger av adam toqtamasa, ugolovnıy delolar açıp, bayağı adam oturıp çıqtılar, eki yıl, üç yıl. Gecesi kelip, arabaya oturtıp, çıqarıp bıraqır ediler bu Novoalekseyevka tarafta. Ükümet de bizi yahşı aldatır edi. Bizi aldatıp, pek acınıqlı, müim meselemizleri, meseleden çete çekti. Bu bütün mana bizim halqı qorqutmaqta, qırımtatarları Qırımdan çıqarmaq manası. Eger bizi toplanıp ve er yerde köstersek öz quvetimizi, biz istegen şeylerimizi qattı tutuşımız kerek. Birisiniñ ağızına baqıp oturmayışımız kerek. Birisiniñ dibine yatmaya kerekmey. Öz isteklerimizi durmayıp ortaya çıqarsaq, biz yutarıq. 2014 senesinden başlap bazı qırımtatarları yarımadanı terk etip, Ukrainanıñ qıtasına çıqmağa mecbur oldı. Bu protsesslerni melez, yani gibrid sürgünligi dep adlandırıldı. Bugün Taqdir yolları programması Herson şeerine keldi ve nevbetteki taacipli vatandaşımıznen sizni tanış etecemiz. Bu, Milliy Meclis ve Bütündünya qırımtatarları kongressiniñ azası, Herson vilâyetiniñ Milliy Meclis temsilcisiniñ yolbaşçısı Abmecit ağa Suleymanov. Keliñiz, onı taqdir yollarını ögreneyik. Selâm aleyküm, Abmecit ağa. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Çoq memnunım bugün siznen Taqdir yolları programmasında subetleşmege. Ve er terekni böyle tamırı olğanı kibi, er halqnıñ da öz tamırı bar. Bizim qırımtatar halqımıznıñ tamırları Qırımdan çıqa. Siziñ qorantañız, ana-babalarıñız Qırımda ne yerden? Anam-babam menim rametliler, ekisi de Qırımdan, Sudaq regionından, Ayserez köyünden. Balalıqta onda doğuldılar, onda östiler. E, küçük olanda bütün qırımtatarlardan beraber Orta Aziyaya çıqardılar oları. Ya Orta Aziyağa nerde tüştiler? Orta Aziya, men añladığıma köre, babam Bulunğur taraflara tüşti edi, no soñ olar episi bu Samarqandnıñ çetine demir yolu geçtiğinen bir yerde toplandılar. E onda, men bellesem, bir 70-80 fayız yaşayan qırımtatarlar bir köyden edi. Özbekistanda köydeş köydeş topladılar, bir köylerde toplanır ediler ve onda da çoqusı ayseresliler edi. Şimdi siziñ yaşındaki böyle ağalarımız, analarımız, demek, sürgünlik vaqıttan doğğanlar. Olarıñ endi anaları, babaları sürgünlikni körgen adamlar. Siz balalıqta ana-babañızdan sürgünlik aqqında ne eşitken ediñiz, nasıl hatırlavlarıñız qaldı? Men bellesem, menim yaşımdaki balalar bütün öz yaşlığını ana sütünen beraber bu bu Qırım içün özüne çekip aldılar. Neçün deseñiz, o vaqıtları men 57-niñ balası, bir yıl keçti edi bu spetsposeleniye bittiğinen. Stalin yoq, Stalin oldı, öldi 53-nci yılda, 56-ncı yılda aprel ayında toqtattılar, spetsposeleniye meselesini toqtattılar. Ve men 57-niñ balası, bir yıl keçen soñ men dünyaya keldim. I o vaqıtte halqımızda çaresi bar edi toplanmaya, maslahatlaşmaya ve nerede de toplanmasalar, er yerde çıqar edi Qırım meselesi. Men aqılıma babam rametli birinci sefer 63-nci yılda sanatoriyağa gitti edi Qırıma. Qırımdan keldiğinen köyün çoqusı bir künde keldi edi. Soñ durmayıp başqaları da kelir edi, episi sorar edi, bu ne, nasıl Qırım, ne oldı, ne bar. Episi Vetan meselesinden yaşar ediler ve episi köz ögüne ketirir edi, ne vaqıt öyle vaqıt kelecek de ve biz Qırıma qaytacamız deyip. Onıñ içün bütün men belesem menim yaşımdaki adamların yüreginde Qırım birinci yerde edi. Asıl da aytıp olarsızmı, qaysı yılları bu Qırımğa qaytmaq içün böyle milliy areket peyda olmağa başlandı sürgünlik devirde? Milliy areket 50-nci yıllarnıñ soñuna peyda olmaya başladı. Men aqılıma olsa, vot men daa küçücik bala edim. Altmışıncı yılları, o vaqıt bu 66, 67, 68 bu bütün merasimler çoqlanmaya başladı edi ve Samarqandnıñ gruppasınıñ çoq işini Rolan Kadıyev alıp barır edi. Ve toplaşuvlar geçer edi ve biz küçük balalar orada baqar edik, bir olmaycaq adamlar kelip bozmasın, birisini alıp kitmesin deyip, neçün deseñiz, o vaqıtta KGB pek çalışır edi, onıñ KGBniñ öz bir otdeli bar edi qırımtatarlar meselesinden, onı tikaran saqınır ediler. Bile bala, küçük bala olsam da, aqılımda qaldı. Çasovoy kibi ediñiz. E, e, çasovoy kibi edik. Ya soñ 69-cı yılda, birinci adamlar 68-de, vot, например, Milliy Meclis reisi babalarınen barabar, men bilen bir eki köydeşlerimiz, endi rametli Fevzi ağa, onda neler, olar 68-de keçtiler edir Qırıma. Men, babam o vaqıt nede çalışır edi, tükânda çalışır edi, dediler, kim şeere baqay ve tükânlarda çalışır, o verbovkaya kirmeycek. Babam rametli tükânnı bıraqıp, barıp kolhozdan topraq aldı edi verbovkaya kirmek içün. Ve 69-cı yılda biz mayıs ayında çıqtıq edik, verbovkaya tüşip Qırıma çıqtıq edik ve 1-nci iyünde İçki regionına, şimdiki Sovetskiy adına, Krasnoflotskiy degen demir yol vokzalına kelip tüştik edik Qırıma. Demek, sizge o vaqıt 12 yaş edi. Amma 12 yaşında bile siziñ endi böyle vatan duyğularıñız yüksek derecede edi. Qırımğa tüşkende birinci böyle duyğularıñıznı hatırlaysızmı? Hatırlayım, neçün yoq. Men deyim da, men aqlıma biz gecesi Bakinskiy poyezdinen saat 1-lerde kelip tüştik Qırıma. Bizi qarşılayıp aldılar. Olarnıñ evine bardıq ve birinci bu rametli anam, babam söylediklerine çoq vaqıt, çoqsu vaqıt dağlar, deñiz aqlımızda edi, amma o vaqıtte tatarları yollamaz ediler deñize, biz çöle kelip tüştik. No, episi bir bu vatan degende. Öz topraqlar. E, öz topraqlar, vatan degende o yürege pek sıcaq urur edi o vaqıtları. Asıl da hatırlaysızmı, o vaqıt Sovet ükümetiniñ böyle propagandası çalışa edi qırımtatarlarğa qarşı, olar satqınlar, predatel dep, ve Qırım tamır halqı sürgün etilgenden soñ Qırımnı işte Rusiye, Ukrainada topraqlarını sakinlerini ketirip Qırımğa qoydılar. Olar siznen nasıl munasebetlerde ediler o vaqıt? Men aqlıma birinci biz Qırıma kelip tüşkende küçük balalar çoqusı bizim rametli analarımız, babalarımız Orta Aziyağa kelgendeki kibi, bular çoqusı Ukrainadan kelenler, ruslar baqar ediler ekide kelip, baqıp, bu qırımtatar, bu bir denesi даже soradı edi, qırımtatarlarnıñ quyruğı barmı, doğrumı deyip, qırımtatarları körmediler. Bu eski laflar, bu propagandası kiter edi. Men o vaqıtte pek duymaz edim kimer olan şeyleri, amma büyük olmaya başlasan, başlayan soñ añladım. Men Orta Aziyada beşinci sınıfı bitirdim ve Qırıma keçende küzde altıncı sınıfa vardım. Meni, men yahşı oqur edim. Bir kereden sınıfnıñ starostasını qoydılar. Nasıl oldı qırımtatar starosta? Amma bir afta keçen soñ manasız aldılar, bıraqtılar. Men o vaqıt añlamaz edim, neçün alıp bıraqtılar, onı soñ añladım, neçün alıp bıraqtıqlarını. Amma bizim halqı episinden bile iş o arabacı edi. Arabacıdan başqa tepeye köterilmeniñ çaresi o vaqıt yoq edi. Ya da bağçaya, ya da malhanesine, ya da başqa öyle bir yere barıp çalışmaya mümkün edi. Episinden büyük bile nereye girmeniñ çaresi bar edi arabacılıq. 70-nci yılları bizde tükân bar edi. O tükânıñ durmayıp masrafları çıqar edi. Revizion komissiyası kelgende soñ bu yerli şuranıñ başlığı babamı çağırdı, dedi: "Mamet, var özüñ eki adam tap da bu tükânı al." Bular varıp komissiyaya keçtiler, doktorhanesine varıp, ekinci künü sabah kelseler bu magazine almaya tükânı, baqsalar eki dene yaş rus qadını oturuyor. "A siz bunda ne yapaysıñız?" deseler, говорит: "A мы магазин приняли", deyler. Soñ babam vardı bu selsovet reisine. O dey: "Мамбет, дорогой, извини, если бы я не знал бы, говорит, что такое будет, я бы, говорит, никогда бы тебя бы не позвал. Знаешь, говорит, сколько мне за это досталось? Mne skazali, tı ço, durak? Tatar, tatarам hoçeş produktovıy magazin otdat, ştob oni vse selo potravili, çto li? Onıñ içün o vaqıtları bizim halqqa oqumaya kirmeye bir yere pek qıyın edi. Men uje demeyim institut, universitet, tehnikuma kirmeye qıyın edi o vaqıtları. Qıyıncılıq nenen körüne edi? Demek, imtianlarnı bermege bermedilermi? Nasıl bu körüne? Yoq. Ya da vesiqalarnı almay ediler? Er şey bizim nemize, qırımtatar olduğımıznıñ manası edi. Qırımtatar olduğımızı. Sorağanım, nasıl manaçıqnen almay ediler? Manaçığını ep türlü añlatır edi. Nabor yoq der ediler, ya da yeri aldılar, bir bugün kelesiñ bugün işe, qırımtatar olmadığını bilmeseler, bizimki çoqusı da bile açıq betli de, qara soyu değil de, onıñ içün Bile, çoq yahşı mulâyim laf eter ediler, amma pasportnı çıqarıp körsetse de tatar olduğını bilse, bütün iş biter edi. Amancıq mana tapılır edi. 67, 68 senesiniñ verbovkalarından soñ Qırımğa çoq böyle qırımtatarları qaytmağa istekleri peyda oldı, amma olar episi qaytqanda olarnı devlet tarafından qarşılamadılar, propiska bermeyip, işte, dokumentlerini bızıp, işke almayıp, mecburiy alda qaldırdılar qaytmağa ya da, işte, Herson vilâyetine yaşamağa başlamağa. O vaqıtları Qırımğa qaytqanda siz anda endi yaşay ediñiz, demek, kelgen insanlarnen nasıl munasebetleriñiz bar edi? O vaqıtları Birinci qırımtatarlar Qırımğa qaytmaya başlayanda, episi belli edi, bir kereden qırımtatarlar qaytmaya, öz Vetanına qaytmaya çaresi olacaq. Amma çoqusını aldandı, Sovet ükümeti aldattı. Neçün deseñiz, bu qanunnıñ ekinci tarafı bar edi, qırımtatarlar qaytmasın deyip. Ve olar öyle manacıq söylediler, vot, çeçentsler qaytanda olmaycaq şeyler çıqtılar, birisini evlerden quvdılar, kim olarnıñ evine yaşay, birisini soydılar deyip. Ve dediler, biz böyle şey, verbovka çıqaracamız da, ve o verbovkanen cemaatı qaytaracamız deyip yalan çıqardılar edi. Amma 68-den başlayıp 76-yacez episi olıp 204 240 qoranta keçirdiler. Demek, bu eki verbovkanen 240. Yoq, eki verbovka demedi, verbovka devam etti, amma bu poçti 18 yılnıñ içinde episi olıp 240 dene qoranta keçirdiler. Amma çoqusı da keldi edi, ne, Qırıma kelir ediler, kimer yerlerde almaya ister ediler qırımtatarları, amma ükümet razılıq vermez edi. Bir-eki kimalı qırımtatarları, oları işten çıqaran Vaqıtleri de oldı. Bu bir, ekinciden, bütün pasportistler bilir edi, qırımtatarlar pasportına qırımtatar yazılmamış edi, tatar yazılmış edi. Amma episi bilir edi, şto altıncı listte öyle bir otmetka bar, onda biline biz qırımtatar olduğımızı, bütün pasportistler bu şeyi bilir ediler da, yamancıq qırımtatarı onda kelse, mana tapar ediler. Qırımtatarlar kelir ediler rayispolkoma, raysovete der ediler, Qırıma köçmeye isteyik. Olar der ediler, siz mında propiska olmaya isteysiñiz, amma propiska olmaya eviñiz yoqtur, başta, başta varıñız ev alıñız da, soñ propiska yapar edik. Olar var edi ev almaya, oları genday bunday yollar ediler ve der ediler, da propiska olmadıñız mında, nasıl ev Böyle alacaqsıñız? yapılğan tögerek kibi, zamknutый Tögerek kruг. dedim. Soñ Gelir edi bir vaqıt geçen soñ pek bile çapqalayan soylarına gelir edi militsioner ve yazar edi protokol naruşeniye pasportnogo rejima on rubli, o vaqıt rubli edi, on rubli ştraf verir edi. Eger av adam toqtamasa, Onıñ kelip kâğıtlar yazıp, mahkemeye beriledi ve ugolovnıy delolar açıp, bayağı adam oturıp çıqtılar. Eki yıl, üç yıl mende öyle evraqlar bar edi, Qırımda qaldılar. Kim bizim regiondan, men içki regionda yaşar edim, onda Milliy Meclis reisi edim regionda ve mende öyle evraqlar bar edi. Öyle adamlar da bar edi. O, Krasnogvardeyskiy degen bir köyde Bir qadıncıq yaşar edi, partizan olıp netti Qırımda, amma 11 yıl yazmadılar onı. Partizanlıqta olduğuna da baqmayıp, 11 yıl. Pek çoq adam Qarasuya, Belogorskqa kelir ediler. Öyle vaqıtler oldu, kelir ediler, avadan işe almaz ediler, propiskası yoqtur, işe almaz ediler. Bir yere barıp qazanıp yaşamaya çaresi yoq edi, azbarnı saçmasın deyip, Traktor ketirir ediler, azbarnı qazar ediler ve oraya boğday, arpa saçar ediler. Adamlar soñ mecbur edi Çambolaya varma, öyle bir qoranta da var edi Puşkino degen köyde, Çambolaya vardı, eki yaşik almanen qaytanda tuttılar, protokol yazdılar, eki yıl türmege qapadılar. Arabasını aldılar. Çambolaya vardı, hırsızlığa varmadı. Öyle yaptılar. Öyle şeyler pek çoq edi. Çoqusını gecesi kelip, Episinen çoq o Qarasuvbazarnıñ regionında olur edi. Gecesi kelip, arabaya oturtıp, çıqarıp bıraqır ediler bu Novoalekseyevka tarafta. Onıñ içün bizimkiler pek çoq edi o tarafta. Vot, rametli Veciye apte üç kere çıqardılar edi. Enver Ametov eki kere çıqardılar edi. Öyle qorantalar Çoq edi bir qaç kere deport yapqan soyları. Bizde Puşkino degen köyünde ana bayağı yaşadılar edi bir qoranta. Soñ olar Tamanya musafirliğe varacaqta babasını netip balalarınen tutıp hapshaneye qapatıp ketirip traktor ketirip sürüp ta bıraqtılar edi evler. Öyle şeyler de olur edi. O vaqıtte qıyın vaqıt edi. Bule Geldi de, amacıq yahşı yaşaylar demeyin çaresi yoq edi. Oquşay almaz ediler, yahşı işe almaz ediler. Çöl tarafınıñ köylerinden başqa şeerlere, posölkalara yazdırmaz ediler. Qarasuvnıñ dağlarından başlayıp o yana birisini keçirmez ediler. Episini quru çöl taraflara yollar ediler. Asıl da o vaqtı şimdi siziñ diñlep baqam, o qadar ağırlıqlar körgen edi bizim vatandaşlarımız o yılları. Sizge o vaqıt ne taqat bere edi? Ne taqat bere edi işte qaytmamaq Özbekistanğamı ya da çıqmamaq Herson vilâyeti? Birinciden taqat verir edi. Men birinciden kör edim, nasıl menim rametli babam der edi, men Qırıma keldim, öyle qorantalar da oldı, kim bu qıyınçıqları cıdamayıp qaytan soyları oldı, amma Rametli babam der edi, Yoq, men Qırıma keldim, öz Vetanıma keldim, çöl olsunmı, çöl olmasın, bunda yaşaycam, men bundan bir vaqıt kitmeycem. Ondan soñ, men, bizi yaşlar almaz ediler, ekiden bir bile merasimlere var ediler. Soñ tarif etende biz de balalar olaraq çetten durıp diñler edi ve o işanç verir edi. Bizim halqlar episi bir, pek qıyınçılıq olsa da, onda birisi yazılır edi, bunda birisi yazılır edi. Mabetlik pek büyük edi. Mıtlaq demek, toy oluy, Kerçte toplanıy, o vaqıt 2,5 biñ qırımtatarı Qırımda bar edi, toplanıy o toyda. Soñ deyler, Ey, cemaat, kelesi afta toy olacaq Perekopta. İ episi şurr etip O Perekopqa kelir ediler toylara. O pek mabetli, pek bir-birine qol tutar ediler da, ve bu bizim halqqa pek büyük quvet verir edi. Siz şimdi aytasız, böyle bu birlik duyula edi o vaqıt. Bu birlik duyula edi doqsanıncı yılları. Men daa bala olsam da, amma bu birlikni duya edim. Amma eki biñler, 2000 senesinden başlap işte bu halqımız, aytmam, bölünip başladı, amma bu birlikniñ böyle Quveti böyle yımşap başladı. Bunı siz nenen bağlaysız? Birinciden biz aqlımıza oluşmamız kerek, nasıl olsa da bu Sovet ükümeti yoq olan soñ da, Ukraina kelgen soñ da episi bir o organlar pitmedi. Bizim halqımıza qarşı quru ükümet değil de, universitetler, bütün şeyler çalışır edi halqımıznı bölmeye. O vaqıtleri Yetmişinci yılları, altmışıncı yılları, sekseninci yılları, doqsanıncı başları bütün halq gelir edi, bu qıyınçılıqları körip, epsileri tırışır edi yardım etmeye. Ve bu Orta Aziyada olan kibi de birinci yılları da çoqusı bir-birlik yaşayan yerde bir-birini bilen soyları var edi. Amma cemaat qaytıp kelmeye başlayan soñ tikaran qarşılma oldu, bu bir. Ekinciden soñ Episine özüniñ problema çıqtı. Halqımıznıñ bir, men bellesem, bir 70-80 fayızı çare arar edi, nereden para tapmaya. Doqsanıncı yılları, böyle yoqluq yılları aytayıq işte, ağır yılları, aselet o vaqıt ağır olğanda, halqımız, misal, bir kimse keldi, ev qura, haşarlar öyle yapıp, toplaşıp yardım etile edi. Aselet eki biñden soñ halq endi evleri oldı, barqları oldı, amma Birlikniñ bağları böyle yımşaqlaşıp başladı. Men onı sorayım, ne oldı da? Evet, men onıñ içün size bu bu şeyi söylediğim manası işte neden episi gelip yeni yere bizim halqımızın, baqıñız, men bellesem gene de bir 70-80 fayızı. Yeni yerlere kelip tüştiler, ev almadılar. Bu Zahvatlar, Fontanı, Aqmeçit, çoq yerlerde, Sudaq, Yalta, epsiniñ problemi bar edi ev qurmaya. Onıñ içün çoqusı o vaqıtte öz problem, birinciden öz problemni çizmaya tırışır edi, ekinciden halqımız Qırımda toplandı, uje bir üç yüz, 300 biñden çoq olur edi da, a bu tikaran, nasıl size söylesem, bir adamı qıyın olsa bir şey meseleyi çezmeye, onı tırışı çezmeye, tez-tez yapmaya. Amma tikarançıq yengilnese işi, o öyle pek çoq qulaq asmay o müim nelere da, o birinciden baqay nasıl öz işini yapmaya, nasıl balalarını yerleştirmeye, nereye oqumaya gidirmeye. Bu meselelerden yatıştırdı bizim nemiz, çapqala, çapqalı meseleleri tikaran yatıştı. Nu, ükümet da bizi yahşı aldatır edi. Olmaycaq bir şey çıqarır edi, naprimer, 99-yılı alıñız, bütün Qırımnıñ er tarafından toplanıp meydana keldik edik da. Ve men de balalı Bağçasaraydan caya barğan edim. Ve aqılımızda edi Kiyevge gitmeye. Amma Kuçma bizi episi bir aldatıp yatıştırdı ve çıqardı mesele prezidentniñ qarşısına qırımtatar Sovet представителей крымско-татарского народа при президенте ya. Nu, yaptı, körüşür edi. O meclisten de körüşmeyin çaresi bar edi. Episi bir meclis azaları o şuraya girer ediler. Amma bizi yatıştırdı. Biz gitmedik uzağa. O añlar edi, bizi urıp qırması çaresini tapmaya mümkün edi onı, amma bütün dünya başqaca baqacaq edi, bir balaban, bütün çoq balaban şamata çıqaracaq edi. Tem bolее, что o vaqıtları da Ukraina bu yerli temelli halqların nesine organizatsiyasına qoşulmadı edi. O 14-yılda qabul etti. Qırımtatarları tamırlı halq deyip ve bu bütün dünya öyle teşkilâta girdi. Men bellesem, bu bütün şeyler soñ bir-eki yer berdi. Ana birisini zam ministra yaptı, birisini o yana gidirdi işe, birisini bu yana gidirip işe. Bizi aldatıp pek acınıqlı müim meselemizleri meseleden çete çekti. Ve bu şeyden men bellesem, bu şeyler bu bizim nemiz yımşaladı tikaran. Siz nasıl tüşünesiz, Abmecit ağa, baqıñız, asıl topraq meselesi, böyle problem çezilme meselesi eñ çoq çezilgen vaqıtları o vaqıt qırımtatar halqınıñ işte devlet strukturalarında deputat olsun bir şey öyle yoq vaqıtında edi. Ne içün böyle piketler yapıla edi, demonstratsiyalar, mitingler, narazılıqlar köstere ediler ve devlet mecbur edi bu meselelerni çezmege. Soñ ise böyle devlet organlarına kirip başlağandan soñ, bilmeyim, bu fikir aytam işte, körgenim kibi problem bar, aytalar bar, siziñ temsilciñiz bar, o çezer. O temsilcisiniñ de o qadar böyle vazifeligi yoq bu meseleni çezmege, bu böyle yapılğan bir tögerek kibi olıp çıqqan bir mesele oldı. Ve soñki yılları baqsaq, işğalden evel bile ne qadar endi deputatlar da bar edi, amma çezilgen meselelerniñ sayıp baqsaq, birinci yıllardan az edi. Belki de yañlışam, bu fikirge Pek nasıl doğru, tüşünesiz? Pek doğru söyleysiñiz, men siznen razı, amma bir ne bar, biz epsimiz insanmız. Ve o qazaq deydi, ekide bir своя рубашка ближе к телу degen kibi, biz bu ükümet basamaqlarına adamlarnı gidirende, bizim bir özümizniñ de balaban hatamız bar edi. Neçün deseñiz, biz olar onda yollayan soñ, Qurultayda bu qarar alındı edi. İç olmasa da 3 ay, 3 ayda olmasa yarım yılda bir toplayıp çağırıp, olardan otçet alışımız kerek edi. Biz onı yapmadıq desek olacaq. Ve olar onda geçen soñ ekide bir bu qıyın vazifeye qalanda tırışır ediler, o yana bu yana tikaranı aylandırıp, meselemiz ortada qalır edi, çezilmez edi. Men demeyim, biz o strukturalarda olmaya kerekmeymiz, kerek. No birinciden bizim organımız bar. O organa episi kelip otçet verişi kerek edi. Ve halq qarar çıqarışı kerek edi. O adam o işte çalışışı, çalıştığı lâyıqmı, lâyıq degilmi? Onıñ onda faydası varmı ya o tok oturuy öz qorantasına faydalıq yapmaya, para qazanmaya, quru meseleleri baqay. Biz bu şeyleri pek qulaq asmaz edik ve men bellesem, bu balaban hata oldı. Onıñ içün kimer meclis azaları da der ediler, ükümet strukturaya kiten soñ meclisten çıq, çalışma organına. Amma meclisten çıqsa da, çalışmasa da, fayda ketirmese, onıñ ne faydası var onda qoyduğımız? Qurultayda episi yazar edi ariza. Eger men Qurultay çıqaran qararlara netmesem, qol tutmasam, deputatlıqtan çıqacam, işten çıqacam, amma praktik olaraq bir söyle yapmadı deseñ olacaq. Ve bu şeyler bizim halqımıza pek çoq zarar ketirdi. Şimdi altmışıncı, yetmişinci yılları böyle milliy areket çalışqanda, işte, sürgünlik yerlerde, Orta Asiyada, Ural olsun, diger sovet ükümetiniñ memleketlerinde, Qırımda bu areket nasıl işlernen oğraşa edi? Qırımda da bu areketler kiter edi. Belkim Orta Asiyada kibi pek değil, no kiter edi. Men doğrusını söylesem, balalıqta onı pek çoq duymaz edim. Ne içün deseñ, analarımız, babalarımız, kim bu şeylere qatnar edi, bizi tırışır edi onda gidirmemeye, ne içün deseñ, añlar ediler da, amancıq bu gibistler bu da birisi kelip quyruğa oturacaq deyip. No episi bir merasimler alıp varılır edi. Bu Orta Aziyada yazılan kâğıtlara, mektuplara qol qoydurmaya, para yığmaya öyle şeyler geçer edi. Nu, men deyim da, belkim o qadar pek Orta Aziyada gibik olmaz edi, no, merasimler alıp varılır edi episi bir. Asıl da, böyle bilem, andan-mından eşittim, çeşit türlü tedbirler keçirilgen, misal, geceleri devlet binalarında böyle arizalar yapıştırılğan. Siz de böyle aktsiyalarda iştirak ete ediñizmi? Biz bu neler başlayanda, sekseninci yılnıñ soñlarına, men o vaqıt Urojayniy köy degen köyniñ, içki regionda Urojayniy degen köyde yaşar edik ve biz böyle bir kâğıt çıqardıq edik, Obraşeniye k narodam Sovetskogo Soyuza. Ve biz birinci sefer rametli Elvidinnen, bu Feruzanıñ aqayı, Aqmeçitke varıp, bu noyabrniñ soñuna edi, bir 1000 listovka qadar evlere dağıtıp çıqtıq edik. Bu mnogoetaşkalarğa girip, poçtalara bıraqtıq edik. Soñ bunı yapan soñ bu pek. Ya bu listovkaları nasıl basıp çıqara ediñiz? O vaqıt printer yoq edi. O vaqıt printer bir şey yoq edi. Böyle maşinka bar edi. AIS degen maşinka. Ucu dört, beş ekzemplâr qolnen onı peçatat yapar edik. Soñ bunı pek begendik. Ekinci sefer öyle qarara keldik, bütün Qırıma yapıştırmaya. 1000 listovka qadar yaptıq ve bölüştik. Men rametli Elvidinnen aldım Yevpatoriya, Aqmeçit, soñ Saki, Feruzanıñ ağası İbraim, olar Perekop, Armânsk tarafını aldılar, soñ Elviralar Yalta tarafa kittiler. Biz Leninskiy rayonda rametli Bekir ağanen laf ettik, Sıdıqnen, olar aldılar o tarafı, Sudaq, Feodosiya, Kerç tarafını ve saat birden gecesi başlayıp, Sabağacez Qırımın bütün Qırımına bu listovkaları yandırıp çıqardıq edik. Quru geçmey olmadıq. Aqyara, Sevastopol, o qapanıq şeer edi. İbraimı Perekopta registratsiya arabasına yapan soñ Armânskiyda yapılmadı ve Razdo, yoq, e, ve Razdolnıйde yapılmadı. Qalan Qırım bütün er yerine bir gecede Bu listovkaları yapıştırıp çıqtıydık. Soñ men o maşinkayı men o vaqıt bağçada bağça müdiri, brigadiri olıp çalışır edim. Men bu maşinkayı salafan çuvala qoyup, alıp kitip bağçaya bir yere gömdüm edim tapmasın diye. Ekinci künü menim qadınımnıñ ağasını Asanı militsiya başlığı çağırdı. Govorit, a biz bu dohtur qolçaqlarını giydik, biyan qolçaqları, bu bütün otpeçatkaları sürdük ve öyle yapıştırdıq. Aqmeçitte bu bazarıñ tsentralnıy rınogınıñ ardında. Voyennoye uçilişçe bar edi. Yanına keldik, bu çasovoylar duruy. Maşinayı dedim balalara söndürmediñiz. Biz elbetinden çıqtıq, o rametli maña kleyledi, listovkanı kleyni etti, şart ettim kolonnaya yapıştırdım. Sovet ministriniñ qapusına yapıştırdıq edik, çoq yerlere yapıştırdıq edik. Soñ deyim de ekinci künü tapmaylar da, izleri yoqtır da, barmaq izleri. Rametli qaynım Asanı militsiya başlığı çağırdı, говорит, Çibiyev, это что, это твоя работа? Он говорит, а что это такое? O da çalıştı edi bu Canköy yanında, amma netmey da, bilmeyliği urluy. А что это такое, dey. А можно посмотреть? Aldı oquy. Он говорит, о, твои отпечатки пальцев есть, ты сидеть будешь. O aylandı, говорит, а что, Александр Евстафьевич, мы что, вместе будем сидеть, что ли? Он говорит, а что вместе? Ну, мы же тоже держали, ваши же отпечатки тоже есть. Вот öyle şeyler de olıp çıqar edi. A, onı yapqanda asıl nasıl, eger de tutqan olsalar sizni nasıl ceza Kim onı tuta edi? tüşünir edi o vaqıt? Tüşünmediñiz onı? Yoq, bize... Añlaydıñız, bunı şimdi yapmaq kerek, o içün yapa Da, ediñiz. biz añlaydıq, bu kerek, bu halqqa kerek, bu bütün qazaqlara kerek, bilsinler, işitsinler deyip, onıñ içün yaptıq. A, nasıl tüşünesiz, bugünki zemaneviy vaqıtta böyle usullarnen qullana bilemizmi, ya da şimdi endi keregi yoq, çünki halq, milliy millet vekilleri işte çeşit türlü matbuat vastalarından çıqışlar yapa bile, endi böyle aktual degil? Men bellesem, bu listovka asmaya kimer yerlerde, belkim köylerde aktual mesele vardır, но bugünde bizde televizion tarafı var, şimdi Facebook, internet, bütün şey var. Bu taraflarda pek çalışmaya kerek bu işleri. Qırımtatar halqı çoq sınavlardan keçti, çoq ağırlıqlar kördi. Amma 20-nci asırnıñ eñ büyük faciası, şübhesiz ki, bu sürgünlik oldı. Ne qadar biñ insan bu sürgünlikte yoq oldı. Bu facia, şübhesiz ki, epimizniñ yüreklerimizde yaşamaqta. Herson şeeriniñ sakinleri sürgünlikte qurban olğanlarına bağışlanğan böyle abide qurdı ve bu abide yerli sakinlerge qırımtatar halqınıñ faciasını añlamağa yardım ete. O yılları halqımıznıñ milliy ğayesi Qırımğa qaytmaq edi. Allağa şükürler olsun, halqımız Vatanına azat oldı. Şimdiki vaqıtta nasıl milliy ğaye bar? Men bellesem, Vatanıma qayttığımız bir, amma biz o vaqıtta da çoqusımız aqılımızda edi, Qırımğa qaytıp, Vetan bizimki olsun, bizim özümizniñ avtonomiya olsun, öz ükümetimiz olsun Ukrainanıñ içine. Şimdi de bugünde men bellesem, o deñişmeler çoq olmadı. Ve ondan da başqa daa bir şey qutuldı, Vetanı işğalden qurtarmaq ve bu qıyınçılıqları yoq etmek bizim halq içün. Qalan şey deñişmedi desem de olacaq. Asıl da bu muhtariyet aqqında çoq laflar alıp barınıldı, alıp barıla edi episi yılları. Soñki 5-6 yıl devamında da bu laflar çoq eşitken edik çeşit türlü siyasetçilerden, keçken akimiyetten, şimdiki akimiyet bile qırımtatarlarğa işte muhtariyet bererek dep, berilse dep yaramay olmaz kibi laflar eşittik, amma neticelerin körmeyik. Bu mesele çezilmey. Siz nasıl tüşünesiz, bu neden bağlı? Bermege istemeylermi, qorqalarmı bererek te soñda öz mustaqillikni ilân eterler dep? Bu neden bağlıdır? Birinciden, çoq şey, men bellesem, bize bağlıdır. Biz istegen şeylerimizi qattı tutuşmız kerek. Ekinciden, bugün de biz isteyikmi, istemeyikmi, yeni parlamentler keldi. Ve bugün çoqluq Cumhurbaşqanıñ tarafı. Ve eger olar isteseler, bu qabul etmeye konstitutsionnoye большинство deyler, er şey bar. Amma bugünde biz bu şeyleri qattı tutmayıq, men bellesem, birinci problem bundadır. Neçün deseñiz, baqıñız, bu deputatlarnıñ içine quru bizde üç adam bar, eki denesi Европейская солидарность, bir denesi Голос. Başqa yoqtır. Biz isteyikmi, istemeyikmi, çoqluq, men añlayım, biz Ukraina demokratik tarafını, Rusiye agressor deyip. Suv bermemek Qırıma deyip, o meseleleri de qattı tutuşmız kerek. Amma biz istesek de, istemesek, bugün beş yıl Cumhurbaşqanı Sluga naroda olacaq. Ve deñiştirmesi onı yengil degil olacaq. Biz onsuz da 2014 yıldan başlayıp çoq şeyin soñuna çıqmadığımız manası ukrainleri añlamaya kerek olmay, kerek deyip nettik, ükümet qıyın alda, cenk dey dedik. Amma men bellesem, bu bu şeylere baqmayıp, biz tutan yolumızı, tutan yolumızdan çete ketişimiz kerekmey. Eger biz tutan yolumızı doğru alıp barsaq ve o meselede qattı dursaq, bu bu şeyleri bize tikaran yengil çezmey olacaq. Biz eger desek de, biz bugün ükümeti añlayışımız kerek, onda cenk kete, siz meni bağışlañız, da Qırımda cenk yoqtır, amma er kün birisini qapatıylar, er kün obısklar keteyler, balaları 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl bergen soñ onı Alla bile, olar 10, 15, 20 yılnıñ içine diri çıqacaqlar ondan, çıqmaycaqlar. Ondan da başqa 6 yıldan berli, yedinci yıl kete, bizim yaşlar a bu Rusiyanıñ gimn dibinde, Rusiyanıñ bayraqlarınıñ dibinde. Biz da 4-5 yılda öyle geçse, bir bu biz çoqsını coyacamız. Bizim işimiz daa qıyın olacaq. Ve bu meseleleri men bellesem qattı tutmaya kerek. Bugün de dedim da struktura bar. Krımskaya politsiya, Krımskaya prokuratura, Krımskaya SBU. Onıñ içinde bizim halq yoqtır. Ve olarnıñ tarafından da bugün çoq işler yapılışı kerek Qırıma bağlı. Er able bir tentüv olanda bir qarar çıqışı kerek. Er bir olmaycaq şey olanda onı dünyaya çıqarmaya kerek. Quru öz içimizde o şeyleri laf etiş degil de, onı dünyaya çıqarmaya kerek de. Ve men bu Ukrainadan tış milletlernen körüşkende er vaqıt episine söyleyim. Birinci bu şey olduğunu siziñ qabaatıñız. Eger ingilisler ya da amerikanlar olsa, men deyim, вы ж подписывали Будапештский меморандум. Вы же обязывались Россию защитить. Вы сегодня можете спокойно сделать так, чтобы Россию посадить на место, потому что у российского олигархата большинство капитала находится за границей. Если вы начнете завтра арестовывать, они сами вам Путина приведут или сами убьют его и все на него повешают. Amma biz bu şeyleri dünyanıñ içinde olan merasimleri de, OON, Евросоюз, bütün yere varanda da onı söyleyişimiz kerek. Biz bugün de biz özümizni düşünüşimiz kerek. Birisiniñ ağızına baqıp oturmayışımız kerek. Men bellesem, bu şeylerden çoq vazifemiz bu işlerimize baqay. Şimdi endi 2014 senesini hatırlasaq, ne vaqıt Qırım Rusiye tarafından işğal etildi, çoq bu aqta böyle polemikalar eşitmek mümkün. Siz nasıl tüşünesiz, o vaqıtta Ukraina devleti bu meseleni çeze bile edimi ya da yoq? Eger men bellesem, ukrain devleti o vaqıtne, o vaqıtta ayaq üstüne qalqsa edi, bugün de Donbass, Lugansk olmaycaq edi. Men añlayım, çoq qan tökülişi mümkün edi, eger öyle bir şey çıqsa. Ne içün deseñiz, birinci künü kirdi 700 adam. Ve Ukraina askerleri 14 biñ asker bar edi Qırımda. A bu eki binayı ğayıp etmesi bir şey degil edi. Amma Ukraina özüni yahşı alıp barmadı. Men bellesem, Ukrainadan tış olanları da, Amerika olsun, Angliya, Fransiya, Germaniya olsun, olar da cenk istemediler. Ve manası bile oldı. Qırım gitti. Qırım gitti без единого выстрела, dey Putin. Как это без единого выстрела? Birinci ğayıp oldı bizim din qardaşımız Reşat Ametov. Ekinci Rusiyalar, Rusiyanıñ kontraktnigi atıp öldürdi Sergey Kokorin, работ, этот, сослуживец пограничного гидрометеорологического отряда. Üçünci kapitan sahte общежитияда atıp öldürdi rus askeri. E, ondan da başqa bayağı bizim adamlar ğayıp oldı. Onıñ içün bugün de demek orada bir şey olmadı. O da yalan. Rusiye onı çalıştırıyor, o bütün televizyonlarda bütün dünyaya yollay, a bular da oturıyorlar ağzını açmayıp. Öyle olan kibi oluysıñ. Bütün deyim de, çoq şey gene de bizim qattı yolnen alıp bardığımızı, qattı işlerimizni tutsaq, em cemaata da tikaran yengillik olur Qırımda yaşağan. Ve olar körürler, nasıl biz bunda tırışıyıq bir şey yapmaya. Asıl da şimdi akimiyet yapqanı yeterlimi Qırım sakinleri duymaq içün bu Ukraina devleti olarnıñ öz vatandaşları kibi dep sayğanını duyalarmı? Ya da eksiklik bar işlerinde? İşlerinde eksiklik bar degil de, pek çoq eksikligi bar bularnıñ. Bugünde ekide bir biz işte suv meselesini çıqarıylar. O mesele bir vaqıt çıqmayışı kerek. Neçün deseñ, bizim bütün Qırımda yaşağanlar bir sisteme oraya suv yolladıqlarını. Ekincisi, qattı dil meselesini Ukrainada qattı tutuşı kerek. Bu, afsus ki, Cumhurbaşı dedi, maña farqı yoqtır, nasıl dilde laf eteyler. Men bilesem, öyle olmayışı kerek. Kitaya varsalar ya da Amerikada ya İngiltereye varsalar, olar laf etmeyler da rus dilinde. Neçün bunda rus dili oluşı kerek? Men bilesem, kim o qadar yıl Ukrainada yaşayıp ukrain dilini bilmese, o itibar etmey o ükümeti. O ükümet itibar etmegen soñ, ketsin Rusiyada yaşasın. Asıl da işanasızmı Rusiye Qırımdan keter dep ve ketmek içün ne olmalı asıl da? İşanayım. Qırım, Qırımdan Rusiye keter dep işanayım, amma ne vaqıt ketecegini söylemey olmayım. Neçün deseñiz, bu qıyın mesele ve bu mesele quru Ukrainanıñ elinde değildir. Ukrainadan tış memleketler ne qadar bu meseleyi qattıca tutsa edi, o qadar tezce olur edi. Men söyledim de, bu rusların, oligarhların çoq kapitalı Ukrainadan, Rusiyadan tıştadır. O memleketlerde. Ekincisi, gaz meselesine eger bugün Amerika isteseydi, сланцевый gaz, Katar, Matar, episi Avropaya öz gazını vermeye çaresi var. Üçüncisi, bütün dünya para meselesi, SWIFT meselesinden qapatsalar edi Rusiyayı. Men bilesem, bir-eki yılnıñ içinde mesele çezilir edi. Çoq даже çözülür edi. Amma böyle ketse, men añlayım, Ukrainadan tış memleketler Rusiye bir kereden dağıldığını pek istemeyler da ve qorqaylar. Neçün deseñ, eger Rusiye bir kereden şimdi dağılmaya başlasa, bütün Kavkaz ketecek, Yakut tarafları, Sibir tarafları ketecek. Rusiye küçücük bir şey qalacaq. Amma nerede orada ne çıqacaq? Çoq yerde bu şimdi bugündeki Azerbaycanda ve Ermenilerde olan qavğa kibi öyle qavğa çıqışı mümkün, savaş çıqışı mümkün ve tış memleketleri o gerekmey. Olar, olara aşıqmaya şey yoqtır. Olarda adamları qıslamaylar olarda, olarda mahkemeler geçirmeyler, olarda birisini öldürmeyler. Olar Ukraina şimdi qol tutan kibi tutaylar, amma konkretik bu sanktsiyalardan başqa konkretik bir şey yapmaylar. Sanktsiyaları da em öyle pek qaviy sanktsiyalar, qattı sanktsiyalar değil men bilesem bugünde. Eger bu meseleleri qattıca tutsa edi, Rusiye çoqtan dağılacaq edi. Ve rus oligarhları bu eger olarnıñ paralarını Rusiyadan tış bir kereden qapatsalar edi, deyim de, olar özleri ya da Putinni öldürir ediler, ya da bütün onıñ üstüne bıraqıp alıp ketip tapşıra ediler oları Putinni. Amma öyle şey olmay. Soñki vaqıtları böyle problem körem ki, halqımız böyle eki yol arasında qaldı. Bazıları mecburiy oldı Qırımnı terk etip Ukrainanıñ qıtasına çıqmağa, bazıları işte devam eteler Qırımda yaşamağa. Ve olarnıñ arasına siz işte qaçıp kettiñiz deyler Qırımdan bazılarğa, kim Ukrainada, ve siz Rusiyenen işbirlik yapasız, yani devlet işlerine kiresiz, ocalıq yapasız, müdirlik yapasız dep böyle bozmalar yapmaq isteyler. Asıl da böyle fikirge nasıl baqasız? Nasıl bu problemden çıqmaq mümkün? Bu problemler ve bu işler eskiden de çoq edi ve bugün de azlanmadı. O er vaqıt öyle yapmaya tırışır ediler. Halqımıznı bölmeye, olacaq olmayacaqlar öşekler yollamaya. Afsus ki, bu bizi tikaran kötekleyende biz birleşip tırışır edik bir iş alıp varmaya. Amma tikarancıq yengil olsa, biz başlayıq bir-birimiznen oğraşmağa. Oğraşmaya. Bu pek yaramaz şeydir. Men añlayım, ep türlü şey bar, amma quru bizde açıq duşmanlardan başqa, bugünde olan satqınlardan başqa, qalan bütün memlekete, bizim millete toplanmaya kerek. Eger bizde toplanıp ve er yerde körsetsek öz quvetimizi ve öz isteklerimizi durmayıp ortaya çıqarsaq, biz yutarıq. Ve qulaq asmasaq kim tırışıy bizi bölmeye. A bizi bölmeye isteyenler bugünde pek çoq. Ukrainanıñ özüne de olsa, bugünde men bellesem yoq olmadı bu politsiyada otdel po rabote s krımskimi tatarami. Eskiden de bar edi sovet ükümetiniñ içine. Ve ondan başqa Rusiye pek çalışa aramıza olmaycaq şey soqup bizi bölmeye, bugünde biz işiteyik onda başqa memleketlere alıp ketip laf ettirecek oluy, nasıl Qırımda pek yahşı yaşaylar bizim milletimiz deyip. И Ukrainanıñ özüne de biz onda bunda yaşayanlar bu bütün şey ne vaqıt añlasaq da, ne vaqıt toplanıp birlik olıp iş alıp barsaq, o vaqıt bize öz niyetlerimize yetmeye yengilce olacaq. Men demeyim bir kereden o meseleler çezilecek, amma yengilce olacaq. Episi körecek bizim birligimizni. Olar onsuz da bize suqlanırlar. Amma soñki vaqıt baqasıñ, da, у вас тоже есть разногласия, вы там друг друга не любите, o yan bu yan laflar çıqay. Biz öyle şeylere, rus degen kibi, povod vermeye kerekmey biz o şeylere. Biz o şeyleri, eger bir añlaşmamazlıq olsa da, çette qaldırıp, ortaya çıqqanda, bir şey çıqqanda bir söznen çıqmamız kerek. Ep ükümet başqa şeylere qalanda, pek müim şeylere qalanda, ondan da pek bizi bölmeye isteyler. Bu yerde biz bu bütün şeyi añlayıp, duşman nasıl bize qarşı çalışıy, oña qarşı çıqıp, bir vaqıt bir-birimizi açıq bir yerde yamanayışımız kerekmey. Doğru, biz köz közge baqıp, hatalarımızı söyleyip, tabi hataları doğurtmaya tırışışımız kerek. Amma oları çıqara çıqarmaya kerekmey. Abmecit ağa, siz sovet devrinde çoq şeyler körgen ediñiz. Şimdi vatandaşımız, bilmeyim, belki de beter şaraitlerge oğradılar Qırımda. Çoq şeyge mecburlatalar. Amma bu alda qalıp da bet coymamaq içün ne yapmalılar? Bu alda qalıp bet coymamaq içün birinciden adam oluşıñ kerek. Özüñi adamca alıp barışıñ kerek. Rus bir kinosı bar, Svadba v Malinovке degen. Onda bir öyle bir otrıvka bar. A bir denesi da опять другие deyip, qalpağını, şapkasını çeviriy da, şapkasını çeviren kibi olmaya kerekmey. Özümüzü qattı tutıp, öz isteklerimizni söyleyip, birisiniñ dibine yatmaya kerekmey. Baqıñız, bugünde müfti, bütün musulmanlarnıñ başlığı ketti Rusiyeniñ dibine. Bugünde o qadar balaları qapatıylar. Birinci olara episine qarşı müfti çıqışı kerek edi. A müftiyi diñleseñ ve onıñ kimer adamlarına, Ayder Acimambetovı diñleseñ da, başqalarını diñleseñ, yardımcılarını, bizimkiler öyle olara lafına baqqanda bizimkiler gençlik qabaatlı olğan kibi olıp çıqa. Bu bütün mana bizim halqı qorqutmaqta, qırımtatarları Qırımdan çıqarmaq manası. A kim qaldı da, o bir söz söylemeyip, Rusiyeniñ dibine qalsın deyip yapılan şey. Onıñ içün birinciden adam oluşıñ kerek. Birinciden göñüliñde, yüregiñde bar temiz yüreknen halq içün, öz milletiñ içün iş alıp barmaya kerek. Eger biz, men bellesem, biz epsimiz özümiz öyle alıp barsaq edik, pek yahşı olur edi. Doğru, biz kimersimiz mecbur çıqtıq bundan. Ne içün deseñ, men de olardan birisi. Orada oturıp türmeye ketmesi o bir, burada iç olmasa elinden keldiği qadar halqına yardım etesiñ. Ve bu bütün şeyleri körip da sen onda qaldıñ, men çıqtım, ya da sen çıqtıñ da men qaldım, sen qaçtıñ deme şeyler yoqtır. Biz bir olıp çalışışımız kerek da ve istegimizni yerine ketirişimiz kerek. Ukrainada da bazı problemler bar ve aynı böyle problemni körem. Qırımda biz ep bir işte 25, 30% edik bütün halqtan ve halq böyle bir-biriniñ yaqınında yaşay edi. Amma şimdi Ukrainağa çıqqanlar, episi işte birisi bir şeerge kete, ekisi başqa şeerge kete ve öyle ne yapmalı da halq bu bir kesek qırımtatarları 42 million ukrain sakinleri arasında assimilâtsiya olıp qalmamaq içün ne yapmalımız? Bu pek qıyın mesele. Ne içün deseñ, biz 12,5% Qırımda edik. Episi bir assimilâtsion taraf bize kelip çıqar edi. Mektepler de açtı, başqa şeyler de yaptı. Amma episi, episi bir bu dinlerimiz, dillerimizi, adetlerimizi, bütün şeyi qaldırmaya qıyın edi. Ne içün deseñ, deyim, duşman bize qarşı er vaqıt çalışır edi. Bugün işğal gelen soñ daa qıyın. Ondan da qıyın, kim Qırımdan tış çıqtı. Amma gene de, gene de çoq şey de bizim elimizde. O ekide bir eski qartana ya da qartbabayı körürsüñ, kim tırışıy öz torunlarınen rus dilinde laf etmeye. Niçün o küçük bala onen öz dilinde, ana dilinde laf etmey da, ya bu qartana tırışıy torunınen rus dilinde laf etmeye? Bu birincisi. Ekincisi, bugünde yaşlarnıñ çoqusı öz dilini bilmey. Amma men er vaqıt der edim, tatar mekteplerini, sınıflarını açanda da, böyle de men balalarım olğanda da men daa paya söyler edim. Balanen eki, üç, dört yaşında olmayınca quru tatarca laf eteceñ. Eger özüñ bilmeseñ da dili, onnen beraber onı, o, dili de özüñ ögreneceñ. Mektepe tatar sınıfları yollamaya bizim balaları, o da o şikâyettedir. Olarnen beraber, men tatar sınıfında oqumadım, tatar mektebinde oqumadım. Balalar mektebe barğan soñ kimer şeyleri men quru bu laf, razgovornıy dil bilir edim. Amma balalar mektebe barğan soñ men de çoq şeyi bilmeye başladım. Men eskiden stola stol der edi. A soñ eşittik, stol masa eken. Öyle çoq şeyleri o balalarnen beraber, balalar tatar mektebine barğan soñ biz de ögrenmeye başladıq. Ve onı unutmayışımız kerek. Men añlayım, bize tikaran başqa milletlere baqqanda qıyınca, niçün deseñiz, ep türlü bizim şifalarımız var. Birisi yalı yol, yalı nesi kibi, yalı boyu şivesinde laf ete, birisi çöl tarafında kibi laf ete, da birisi da bir şey laf ete. O yerde ekide bir birimizni añlamayıq deyip, rus diline keçe. O şey olmayışı kerek. Birinciden tırışışmız kerek, bizim balalarımız öz dilini bilsin, öz dilini añlasın ve öz dilinde laf etsin. Ne içün deseñ, o olmasa, bugünde bizim dilimiz UNESCO kitabında kirilmez. Yoq oldı, yoq olan dil degen kibi. Eger biz o şeyleri yapmasaq, afsus ki, coyulıp ketecek. Bir millet dilini coyğan soñ, vaqtı kele, dinni de coyay ve millet olaraq coyulıp kete dünya yüzünden. Ukrainanıñ cenübiy topraqlarında böyle toponimikadan çoq qırımtatar adlarını köre bilemiz. Şimdi baqsaq, Ukrainanıñ qıtasında da eñ çoq qırımtatarları cenübiy vilâyetlerinde. Bilmeyim ki, belki bazı fikirleriñiz bar, bunen nasıl qullanıp ta halqımızğa fayda ketirmege, barmı öyle fikirleriñiz? Ne yapmalımız? Ukrainanıñ da bayağı yerinde bizim eski adları qaldı. Ne içün deseñiz, bu yerler eskiden Qırım hanıñ yerleri edi. Odessanıñ dibinden İzmaildan başlayıp Harkov, Odes, Tamanskiy poluostrov, Krasnodarskiy kray, bütün Qırım hanlığıñ yeri edi. Onıñ içün bu ekide bir laf etende, olar añlamaya kerek olğanda tikaran şaşmalaysıñ. Olar bugünde o qadar bizim topraqlarımızı alıp da, bu iç olmasa fakt değil, formalistika olaraq qırımtatarlar içün bir şey yapmaya da tırışmaylar. Ne içün deseñiz, şimdi Qırımı avtonom cumhuriyet qırımtatarlarıñki deyip çıqarsañ, o olacağı yoq da, quru kâğıtta olacaq. Da başqa şeyleri çıqarsañ, toponimikayı deñiştirseñ, o Rusiye orada deñiştirmeycek, o da kâğıtta olacaq. Baqıñız, olmaycaq bir şeyi, birinci künleri Oraza bayramını ve Qurban bayramın birinci kününi bayram deyip saysalar Ukrainada ve onı qabul etse Yuqarı Şurası, problem yoqtır da. Bizde eki kün var. 2010-cı yılda Qırımnıñ Yuqarı Şurası qabul etti edi 72 reynen, 100 deneden 72 reynen bu bayramı bayram sayıp, amma Qırım Yuqarı Şurası bunı qanunğa kirdirmege çaresi yoq edi. Ne içün deseñiz, Trudovoy kodeksini deñiştirmege kerek edi Ukrainanıñ. Ve o mektebi Qırımnıñ Yuqarı Şurası o qararı yolladı Ukrainaya, no Ukraina Yuqarı Şurası lâyıq körmedi onı baqmaya. Men bellesem, iç olmasa bu şeyleri bugünde yapması problem değil. O bizim topraqlar deyip ya da bir şey deyip, kâğıtta onı yazmaya mümkün değil, buları özümüzde qarşı qoymayıp. Amma qullanmaya, laf olanda bu şeyleri qullanmaya, ekide bir kimer yerde, men bellesem, yeri var. Söylemeye, demeye biz, ha, bizim yerler edi da, biz demeyik de oları bizi qaytarıp veriñiz. Biz bugün de deyik, bizim hür, bu bizim vetanımızı veriñiz. Onıñ adını Qırımtatar avtonomiya qoyuñız deyip sorayanda, bu böyle şeyleri qullanmaya mümkün men bellesem. Da, ondan başqa başqa şeyler de quru bunı değil, mümkün qullanmaya. Amma bunı qullanmadan başqa özümüz de bilişimiz kerek o. Nedir o? Ve andan keldi o. Ve laf etkende onı mümkün söylemeye. İ qullanmaya mümkün. Sovet devrinde böyle Sovet devletinden basqığa oğrağanlarğa halq nasıl yardım ete edi? Ve şimdiki zamanda köremiz ki, endi Rusiye tarafından ne qadar qoranta zorluq, zulüm kördi. Halq nasıl öz destegini köstere bile böyle vaziyetlerde? Eskiden kim, kim Sovet ükümet taraftan bile zulümlıqlara qalar edi ve ükümet oları tırışır edi bir olmaycaq şeyler yapanda, qırımtatarlar bütün vaqıt o qorantaya tırışır edi qorçalamaya. Gerek, gerek olsa, pek bu şeyler körüldi bu qıyınçılıq vaqtında, soñ millet qaytanda öz evlerine qaldırıp, öyle bir şeyler oldı da, bu propiskaya da yaptırır ediler, öz evlerine yardım eter ediler çoq şunu. Şimdi de men baqsam bile, biz körsek, er vaqıt körüyoruz bu bugün, bugünde bu internet, Facebook, Meyzbuk var. Bizim halq da öyle qorantalara yardım eteyim. Yardım etey, maña barabar degen soyları da var aramızda. No olar az. Bir-birine qol tutanlar çoq. Ve bu qıyınçılıqta nasıl olsa da halq birleniy. Afsus ki, biz kim Qırımdan çıqtıq, burada öyle birlik o qadarlıq yoqtır. Men bellesem, birinci bugünde nasıl iş meclis yapışı kerek, halqı birletişimiz kerek, bu birincisi. Ekinciden, yaşlar öz-özüne bugünde bıraqıldı. Oları bir toplayışımız kerek. A bu episi nerede oquy, pek çoq yerlerde Ukrainada bizimki oquy yaşlar. Bank данных dey, o şeyler bizde oluşu kerek. Ne içün deseñ, öyle laflar çıqa, eger yarın Qırımğa qaytsaq, biz bir şey yapmay olmaycaq. Bizim halqımız baqanda, bir analiz kibi yapqanda, episi söyler edi. Одна из самых образованных наций. Bizde bugünde kim nerede çalıştı, ep yerde çalışanlar var. Zavodların başlıqları, rayonların başlığı, bütün şey var. Askerlikte olıp çıqqanlar bugünde var. Amma bizde o şeyler yoqtır. Biz onı yapmadıq. A yapışımız kerek. Bütün er şeyi mümkün söylemeye, çaremiz yoqtır, yetiştirmeye. Amma men bellesem, qazaq degen kibi, это не оправдание. Biz bütün bu işleri alıp barışımız kerek. Bütün bu yaşları yola qoydurmaya çalışışımız kerek. Ne içün deseñiz, er yıl bizde episinen az bir 300-400 bala universitetleri bitirip Ukrainada. Anda olar coyulırlar, ne yapaylar, nenen oğraşırlar, biz birsimiz bilmeyik. Ne içün deseñiz, biz çalışmaya demeye çarem yoqtır. Но, а o qazaq söylegen kibi, в своем соку варимся. Tırışmayıq bu bütün şeyi tikaran toplayıp da bir yere ketirip da ve bir yumruq kibi yapıp iş alıp barmaya mıtlaq boynumıznıñ borcudır. Ve eger öyle olsa, men bellesem, halqımıza da yengil olacaq ve çalışmaya da yengil olacaq. Şimdi yüzge yaqın endi Putinniñ apishanelerinde bizim vatandaşlarımız bıraqıldı ve endi ekinci yıl, ğaliba, yañlış olmasam, laflar kete olarnı azat etmesi aqqında. Qırımda diger ukrainlerni endi azat ettiler, Sentsov olsun, Baluh olsun, digerleri. Amma qırımtatarları şu künge qadar tek işte Ahtem ağa Çiygoz, İlmi ağa Ümerov ve Edem Bekirov azat etildi. Qalğanları ise ne içün azat etilmey, ne içün Rusiye olarnı cibermey ya da Ukraina devleti tarafından kerekli areketler yapılmaymı ve asıl da bu mesele yaqın vaqıtta çezilecegine oşaymı ya da yoq? Afsus ki, öyle olıp çıqtı, bu ne qadar qaç yüz adam deñiştirildi, içlerinden episi olıp üç dane qırımtatar çıqtı. Ve yaqında çoq laf alıp varıldı edi, gene de deñişilecek, olarnıñ içinden 56 adam qırımtatar olacaq deyip laf çıqtı. Amma soñki deñişme gene de körsetti, içinde bir dane de qırımtatarı yoq edi. Şimdi qıyınçılıqlar bar, a bu karantin çıqqan soñ çoq şey toqtayıp qaldı. Amma episi bir laflar alıp varıldı. Soñki men bir-eki kün ardı oquttım, Emine Cepar fransızlarnıñ başlı nesinden, posolstvosınen laf etende, olar dediler, da, вот вопросы, вопросы, конечно же, Крыма актуальны, но на Донбассе, Луганске гибнут люди, вот надо сначала этот вопрос решить, но потом крымский вопрос решить. Men bellesem, bu şeylerin bütün vaqıt yolunu kesmeye kerek. Bütün vaqıt bunıñ yolunu kesmeye kerek. Ukraina olsun, başqa memleketler olsunmı, ve bütün vaqıt ortaya qoymaya kerek bizim cemaatın ahvalını. Men añlayım, olar episi bir tırışacaqlar söylemeye, что onda ölüyler, bunda ölmeyler, amma siz bağışlañız, ölmeyler, amma qorantalar babasız qalırlar. İş orada yoqtır, bu çoq qorantalar, çoq bala olan qorantalar, oları baqmaya lazım. Gene yahşı halqımız bir-birine yardım eteydi da, ahvallarını tekrar yengilleştire. Но nasıl olsa da, nasıl olsa da, bu meseleleri biz qattı tutuşumuz kerek. И то, что ükümetnen bugünde kontakt yoqtır, o da bayağı meseleyi arda çeze. Şimdi epimiz işte kim qıtada böyle mecburiy alda vatandan üzülmektemiz. Vatanımızğa nasıl yolun köresiz? Ne vaqıt qaytacağımız qısmet olsa? Dostum, bu mesele ne qadar tez çezilse, o qadar yahşı olur edi eken. Sen bayağı menden yaş, onıñ içün saña belkim tikaran 4-5 yıl o şey degil, amma men añlay bileyim yarın bir kün ne olacaq, уже bayağı yaşa keldim. Men ne qadar tez eve qaytsam, o qadar yahşı olur deyip düşünüyüm ve öyle istegim bar. Amma men bellesem, burada quru eki yol bar. Birincisi, ya da bu geberecek Rusiyanıñ başlığı, belki o vaqıt mesele çezilir. Ya da tış memleketler bu meseleyi sıq tutsalar, gene de tez çezilir. Amma bu meseleler bile bugünkiden kibi kitse, daa iç olmasa bir 5-10 yıla çezilir. Bugün. Amma qattı tutsalar bu meseleleri ve tırışsalar bu meseleleri çezmeye, men bellesem, bir-eki yılnıñ içinde çezilir. İnşallah. Andan da tez çezilsin. Er şey Allanıñ qolundadır. Biz tek bazı areketler yapa bilemiz bu aqta. Ve bizim baqqan teleseyircilerimizge, vatandaşlarımızğa, halqımızğa ne tiler ediñiz? Halqımıza birinciden tiler edim, Alla sabır bersin. Pek qıyın vaqıtta analarımız, babalarımız, qartbabalarımız, olar da pek qıyın vaqıtları kördiler, но er vaqıt sabırın dibi altın deyip. Bu meseleleri bir sabır olıp, birlik olıp, bu meseleni el eter ediler da ve Allaya şükür, Alla yardım eter edi bizim halqqa. Men bellesem, bugün da biz sabır bizde olsa, birlik olsa ve bir-birimize yardım etip bu işleri alıp varsaq, Alla bizim aqılımızı yerine qoysa, men bellesem, Alla qısmet eter de, yaqın vaqıtte biz epsimiz öz Vetanımıza kelip, bir olıp, em ükümetimiz de olur, em dilimizi da, em dinimizi da köteririk ve er şeyi Alla yerine ketirir, bellesem men, eger biz aqılımızı toplayıp, Bir olsaq, bir çalışsaq, ona-buna baqıp, öz biz öşekler öz bir-birimize atmasaq, e, o vaqitte pek yahşı olur edi ve men halqıma özümniñ tileyim da, halqımnıñ sabırı olsun, birliği olsun da ve yaqın vaqitte öz Vetanımıza kelip, öz Vetanımızda yaşayıq. İnşallah, aytqanıñız kibi olsun. Çoq sağ oluñ, Abmecit ağa, böyle taacipli şekilde subetleştik siznen. Allah tez vaqıtte bizni epimizni Vatanımızğa qaytmağa yollar açsın da, halqımız birleşip o künlerni körip, quvanıp yaşamağa devam etmege Rabbimiz nasip eylesin. Siz de sağ oluñız, Alla razı olsun da, ve Alla yardım etsin de o vaqıtler tez kelsin.